Gypsy et Alexis par Emma Chichester Clark chez Folio Cadet, première lecture. Alexis, le petit garçon, et Gypsy, le petit écureuil, sont amis depuis le premier jour jusqu'à l'arrivée de Poussy, la petite chatte. Une histoire joyeuse qui montre que l'amitié est plus forte que la jalousie. Gypsy et Alexis. C'est ainsi qu'Alexis et Gypsy ont fait connaissance. Ils étaient tout petits. Petit Alexis et petit Gypsy. Oh, mon chéri, s'écria la mère d'Alexis. Oh, mon chéri, s'écria la mère de Gypsy. Vilain petit écureuil, gronda la mère d'Alexis. Vilain petit bébé, gronda la mère de Gypsy. Mais Gypsy ne voulait qu'Alexis. Et Alexis ne voulait que Gypsy. C'est avec Gypsy qu'Alexis apprit à marcher. Et avec Alexis que Gypsy apprit à nager. Gypsy grandit, Alexis aussi. Les parents d'Alexis lui offrirent plein de peluches, mais Alexis ne voulait que Gypsy. Les parents de Gypsy lui offrirent plein de petits frères et sœurs, mais Gypsy ne voulait qu'Alexis. Ils avaient tant de choses à faire. « Balance-toi, disait Gypsy. Je le fais si toi aussi tu le fais, disait Alexis. Pas de soucis, disait Gypsy. » Ils avaient tant de jeux à partager. Gypsy le fait si Alexis aussi chantonnait Gypsy. Alexis le fait si Gypsy aussi chantonnait Alexis. Ils avaient tant de découvertes à faire. « Que dirais-tu de manger des spaghettis, Gypsy ?» demandait Alexis. « J'en veux aussi, disait Gypsy. » Les spaghettis, c'est exquis, ajoutait Gypsy. Et encore plus le sirop d'anis, disait Alexis. Ils se couchaient à la même heure, mais pas dans le même lit. Il est temps d'aller dormir, Alexis. Il est temps d'aller dormir, Gypsy. Et parfois, si. Bonne nuit, Gypsy, disait Alexis. Bonne nuit, Alexis, disait Gypsy. Un beau jour, les parents d'Alexis vinrent avec une surprise. « Oh !» s'écria Alexis. « Cette petite chatte est à toi, » dirent ses parents. « Poussy, poussy !» appela Alexis. « Quelle bonne petite chatte !» dit Alexis. « Regarde, elle danse !» dit Alexis aussi. « Comme elle est intelligente !» ajouta-t-elle. « Allez, Pussy, attrape Pussy !» commanda Alexis. « Guini, guini, sur le petit ventre !» dit Alexis. « Sale petite chatte !» cracha Gypsy. « Gypsy, arrête ces bêtises !» cria Alexis. « Miaou !»« Pauvre petite Pussy !» se désola Alexis. « Va-t'en, Gypsy !»« Je suis parti !» dit Gypsy. Mais la petite chatte n'aimait pas vraiment sauter. Et la petite chatte n'aimait pas vraiment jouer au foot. La petite chatte n'aimait pas vraiment grand-chose à part dormir. Et dormir. Finalement, la petite chatte n'était pas si amusante que ça. Alexis s'ennuyait de Gypsy, de tout ce qu'il faisait avec lui. « Que se passe-t-il, Alexis ?» lui demandèrent ses parents. « Je m'ennuie de Gypsy, » répond Alexis. « Gypsy ! Où est Gypsy ? Reviendra-t-il un jour ?» pensait Alexis. Et puis Alexis vit Gypsy. « Gypsy !» s'écria Alexis. « Alexis !» s'écria Gypsy. « Tu m'as l'air drôlement assis, » dit Alexis. « Je me sens tout rétréci, » dit Gypsy. « Tu me manques, » Gypsy, dit Alexis. « Tu me manques aussi, » Alexis, dit Gypsy. « Tu me demandes pardon, » dit Gypsy. « Je le fais si toi aussi tu le fais, » répond Alexis. « Pas de souci, » dit Gypsy. « Pardon, » dit Alexis. « Pardon, » dit Gypsy. « Et moi, est-ce que je peux jouer avec ta petite chatte ?» cria la fillette. « Oui, trois fois oui, » répond Alexis. « Chère petite chatte, il est temps de faire une sieste, » dit la fillette. « Oh oui, » ronronna Poussy. Les parents de Gypsy et ceux d'Alexis comprirent que là où il y en avait un Alexis, il y avait un Gypsy. Et là où il y avait un Gypsy, il y avait un Alexis. Et que c'était très bien ainsi. J'espère que nous serons toujours amis, dit Alexis. Gypsy le sera si Alexis l'est aussi, chantonna Gypsy. Alexis le sera si Gypsy l'est aussi, chantonna Alexis.
Alors c'est dit, dit Alexis. Pas de souci, assura Gypsy, et ils restèrent amis toute la vie.